chỉ bay ule vô in chu Turkish bread kan ron siam do na chumi tur chuanin hi maida hi gram zathum ko mang don na ni heta hianin chini thirfian te ni chini powder chuan hei hi changdoi dim hei po hi thirfian te ni ka mang chi thirfian te chan ve hei kan lo chop pol phat don na ni heta hianin bong hute ml za alum pep pep chuanin tuipo hi ml za hi po hi lum pep pep ka chok tela an lo chop pol don ani hi kutin kan lo me palang chuanin heta hian tel thirfian te thum ka tel man hi olive oil ka manga tel pa ngai te pawh kha man thei vek ani ti hianin oil ka zok chul ve a ti hian kan lo chin ve nga lo mo kan lo khu ve anga mun lum laya insung mun lum laya khan darkar khat atanga darkar khat le chan ve ti hianin kan lo up don ani hei ti hian kan chang po hi darkar khat chuang hret kan lo che to a tho tha em em a kan lo noi to don ani ten Maida hi ka han phul ve phot nga lian lu tuk khanin lai lu tukin kan moi don lawa hei hete ang bor vela cha hianin ti hian hei akan na tor hi thirbel hi kalo chuang luma gese amidia ma ka da ati hian hello por ve to heta hian kalet don ani hete kan chin hianin alum thabi ka amin te hi min ma bi ka chin lo po khanin asiam thei tho ani
ti hian aton tonin kan urmin thadon ani pakhat urmin nan hian minute thuma tanga minute nga bor vel hi angaya kan lo phur chok to don ani polo min thato a kan lo phur chok to don ani hei ti hian olive oil kan ta don ani butter te kha du chuanin butter po kha ta thei thawa du zok zok kha ta thei ani ta hianin marcha roden som le dhania kan zuphula hei hian ati tui em ani ti hianin maida gram zathum khanin peruk ka siama thain ti zong te ni chuanin lo siam ve don ania channel min lo thlir saka wangin kalome